Masih batuk dan masuk angin terus? Mungkin kamu lupa sahabat setia kita, jahe. Jahe mengandung gingerol yang bersifat anti-inflamasi dan antioksidan. Ampuh meredakan mual, memperlancar peredaran darah, dan menghangatkan tubuh dari dalam. Bahkan rutin minum air jahe bisa membantu menurunkan berat badan dan menjaga imunitas. Sekali seduh, manfaatnya segunung. Komen di bawah, kamu lebih suka air jahe hangat atau jahe bakar? Like kalau kamu pecinta herbal dan jangan lupa subscribe channel ini untuk video sehat tiap hari.